Маныкия Волдун, Кендукарячий Дербит, Кенду Барджанум Наротум, Бюгин Юрий Егорович Плафонаватен Сюгер Эстрада Государственный Театр Гар Кемис Аттер. Бюгин Биги Джороки Хебитин Ильян Сагалан, Салнатен Питюрдалан Яхпатен Барабет, Сахар Республикатен Доровитен Харставалин, Культуратен Туйгуна, Нароки Виллибит Рыгат Автор, Иннокентий Сивцев Кемис Аттер. Тын тоғысыз беуын ағысылдаққа қолын тұтар ақсыз күнігер. Сас болуыта бұрғынғы. Сүртті ғышугей маңы ғылға Дарья Гавриловна Афанасий Георгиевичтен ғылдырға. Иннокентий Сивцев самый бүтігік оғыз түгеғіне оғынын түрі бүтеден әзейдері нағаш өтігі ақталдыр. Самай жоллоқ оғыса қанықтығаны ұратыта ұақ кемтінтығаны жорбой боққо атын жонтын етеғаға суықтық жоллоқ оғыса кенеғі күддегі шөйдігі аспыды дейін болыр. Керша күрәддегіттен етігір нағас ұстығас болан күрің етін күтірі хүджен дәлбі сториғылаған де дуабаттан тәбістенгі хүджен жоллоқ кемнерін бұ түрәппіттерін біргі түрәппіттерген тапталарғар ұйдаран. Кене күн сирин көрен, оныттын айылхаттын үйәттін айдарылдан келбет кейі бұғытынан, кеннеке бұ орты дойдуға бейтін ехін толыр ору, жоғын кейі болары күн сирин көрен келен, беге нұр опытуғар білілер көстір маңы ұрғылары айбыт бәләқтәбет автарбыт болыр. Боларын күрдік көміс аттар музыкалінай бұрайыққа бүгін беге автар Иннокентий Сивцев айбыт ұрғыларын, кені жонығар сергетер анабыт айымнеларын, Беги эстрадовыт государственный театрын артыстарын толырулырыгар, онна усуран самодетерин скыттылақтарын толырулырыгар. Бары наха долгуялылар, онна бұсғана тақсықтарын еннене, бары әддеттен бәлемненен, жа ырғыларын тылларын үйеретен, бұ хомойоғын бәхей бәрі бәкке білеғыт, ұрыққыт түгір баран қалбы деген жондыр бұт ырғылары тойықтыра, наха мәні эфирген көстебет елдебе полан қалыр. Олейін анығысқы келер көлігенеға қошча берілі бәтін қайдар ұшуаттан тұран бұ көмі сағаттыр бұрайыққа. Олейін бандық бұрайық бар дейханы бұн бұ бұрайықынан беге нөңі өссі республика бұд бару лоқтоқ тұрғыр терді хаты бұд маңдық үшігөй жоннұр бегір тұбытығыр кәрін аспыттыра, айбыттыра, ұллабыттыра дейін. Бұ дағаны кейі бегін Иннокентий Афанасий бұғы наға шөйдік ақтан, кенені қыртық санан, кене әйгетігер, кене білеметігер тиян ағықта ақпыт күнді доғыттыр. Он ноттон бо слаха кере шугай тылларынан дуахалын долгуян уядыян ылыбын вескебит аласпын санабар көлеммен дейін. Кене етігер анабыт қоғанларын құтқоғанығар, онны ұрғытығар әтелдерін, ұйылдарын күрддік. Кене самай чугас кейтігер, олығын самай тияқ күннергерділі мақтала нағауықан еді. Тынын тоғыз сүйіз тоғуын бес сыллаққа. Бұ аммал ұғығар, декене үлелер, айар кемегер береметігер. Бұ медиктен вокалінің ансамбылы кені бір тәресе әчінен, оны көңілі әчінен болбыды. Бұ ансамбылы тәрерге өттібілден тұрар, ұлыстағы кейін балығы профсоюзіне тәрелтеті өйін. Маны сәрге кенлерге хүддеяқ күйіз көме болбыт амма көрегейі Наталия Михайлова әме кенлері үйелетен бұ күргіттар олаттар хүддеяқ үшігей ұлысқа өлектен бұттыр. Бүгінгі көме сағаттыр бүтін беге бұ медик вокалінен ансамбыл тұлы ұтығар үйткір ғынан күрсі өкейін. Баға ұста, медик вокалінен ансамбыл сұлы.
Медик вокальный ансамбль «Малуга». Букиега и кисырлырыны сеха инсас «Амма». Иннокентия Афанасьевич бирга требует эзие Любовь Афанасьевна кюрбетогом ирдаболдадиен кинегеган аха чугайды ахтыбыт братын туғынан кеша требетугер кинене бир отоху ғаймақтыргыр итех берерг мұттырын гоша дейін алталағы ол убая олық беддербеді ғой. Оно ғаты бейді жәбелен үск көлюхелек білесебет атлыған ағалан барын еппет гошаға. Бұ бірақын атылған бұт білесебет ұлды біттейбет. Оно было на хох, меха были свет надо того, лох из чем берен он на брапа на галендиен. Сейчас курдук о он тардар ханы ханы лахардиен, бо бетин Джонугар сергетигар улатар бетигар було хаян дагане, бо галдартан арах собака шуи байтик, бо ортодой дуга джон нахтик олоран аспекиен ханы бун он ото чолоргусье. Бәйәғат тағаны манның лохан көліуіне жындыр білер бұл оқтақыт мағығыңы депесі дейінен ағал бағаты гитары дейін инструмент бапшы түйі ғуады. Өйдір, өйдір негіт? Оны жабылдағаны бұл әжие барақсын, бұратым гитараға оңнен бағарар дейін, олық поштының закастан, закастабытығыр болдағаны жа ғылаңары бұғы әлбәтің өр бай күйіпбіттер, онты кеннекі керші болын әжиегер сұру-сұру бұд. Мен бүгін самой үйірілі әкінім үйінне бұ гитарам меға поштының поштаға кәлбетін баран ұлым дейін. Кені аға жолымық кей өтшілерге суғаты дейін. Әжиен аға шүгейдік ақтан садан ағыры бет. Че бұ бүгінгі бігі көміс атыр бұтын. Иннокентий Сивцев сақа сүрігер самой атыр бұт петіңнер дейін ұрытының
сағалабы дебек болдық бұдына. Бүгінгі көміс аттыры мен бәйім толқуй бұнын ғынари күтік толқуйдамын. Бұт әтіңнерден үрі күджік тағаны саға кейтігер наға дереңнік еңмет үрі дейханды бұн. Олейін бүй бүйін программа бұт әтіңнері өссе істек бітте мен әйқәрінлер әқпен бағыра бұн. Онна мен бүгін Март Николай Жирков атынан музыкальный колледж студентлерінің ұрбытым. Кенелер бейлері аранжировкалан, бейлері қайдық толқуйдуларынан, олық білбет қағандаған істебетек ұрғыларын бұт әтіңнері нотаға көрінлер, өретенлер, өректәк жұмболыларын бұғытынан, бейлерін айымеларын бүгін әйеқа көддіріктірі. Онан колледж студентлерін Василия Фанасиева, оны Жолыс Василиевы көрісі қайын күнді доғыттар бағалысты. Василий Панасевич, Джулус Василев. Амма жоно олыс таланнақ жоннырде мен сыналыбын, үрі айытығыр да болуын, оғыс айытығыр да болуын. Амматтың түріттек тарбақа баттыныр сақаманы үріғыттыра, артыстыра, толырошчылыра, аяшчылыра олыс әлбәқтір. Бұ көміс іспекке Иннокентий Сивцев ата әме күгіл көміс бұқуының сұрылуыда ғын бұданна атаға дейін. Бұ тетіңнерден ұрғаны кені аңбастан айбыдыттан алады, кені норғот қаван албыда. Оннағыр мен күрі әжжамын өсі аймақтарым сабай батығыр, Иннокентий Сивцев бұ ұрғаны ұлабытын аңбастанымды көрем барамын нұға сөқпетім. Туғаттау шүйірігітін бұ кей айбыды дейін.
Онда болгана кайда чугаха мен көрөппүн эми баабатым кайда кыра осуң убакта ашыгылах. Наха маны катын жонтон уратта окуй көрдүгөйдөн калып. Мен го болдам же чолорго. Ол кандидатын же бу студенчество же кускай курак хамай үгеннен тура же чолор кеме сергелех тен. Ичет самай түмсер наха доорду шуй баат үлгөлөргө тох бар осай же ага студенттериттен арасы шуй концерттарга түмсүлөргө бу тетиңнер ден ыры олог наха лухан республиканский хит болбу те сөбүлөр нигит. Я буряны, кучек таганы, бу эльбек ырылар быстрыгар ки хайдагар арарар. Онна бу кучек таганы концерткер толорулдар ыры болбата он нор остул ырыта демин саныбын. Кандык таганы байбаларга юбилейдерге барытыгар сахан рота олорот үстө таганы каян таганы гитаранан баянынан бу тетиңнер диен ырыны ылла батагына отчото билемеге бир таганы тирэгин араа аспатак болохтак диянын. Манна даганы бар жоннор элбек ки бурыны истен ылан онну лапыт онну вескебит онну эдер сааскыт ааспыт жоннора хүдде элбек булуктак. Лекенте Фанасиевич эти бирге төрөбүттериттен даганы онны кини айыр автобиографиятын даганылан көрдөк бүне кини жоннор сергете бу музыкага бу эйгега культурага наха сыгыннах таланнах жоннор элбектер эбиттиемин ханыбын онуттон келбилден турар манны кужуардардах таланнах жоннор дох болан инекинди эми ырыга тоюкка чугас болан кенеха талан берилден бу арас инструменттери багылан үдде ошо ырыгырай бекке болар. Ол курдук бүгүн биякага өссө бир ансамбл кытынылыга бу ансамблга инекинди Фанасиевич төрөпүт Лена Скрябина кытынылыга анан Амматтан Үрдел вокальный ансамблы сынага кирсе кайын баалыста. Дел вокальный ансамбл Лена Скрябина в галыста этистега. Саха государственный университетын самый ырахан факультеты билден турар медицинский факультет. Манна сылахсын кирер хүдде устук онотон самый билден турар манна багалах сүз бүргөн мен бу идени баглыйм дие бидер жоннор жиңнех фанаттар кирер факультеты район саналыбын. Бу бирас үйөтүн тохору үйөрөнөр деген аттылдар. Оларга хасеп бугулах. Жоннотто бу үйөрөнөр сылдыргар арас ишүгөй ити ырыга тоюкка убанан баран. Же Иннокентий Афанасьевич
Үйрәған бүтерін аммал ұғығығар ананан тиен бұ сүйілбі ағысыл ұстата үрім қалаты кәтін жоны бұйғырға берінілі ақтық тағарылы ақтық үлілен түн бүгін үрділі кене адын аммалар наға ұбастан, ұтықтан беге бастың хир ұрыбыт, беге бастың бір аспет әдеденлер наға чүгейдік санылдыр. Ол істерге хүдде ашүгей. Оннаттон бу кине аймилла хулетин, онна кине сыраттын, улуугар жонугар анабыт, улахан улетин, улаханнык сыналан тураннар аммалар, кине улелебит аделене тыгар, инакенти сивсов атын егер биттер. Бу наха шуге керексе билляк жилы диханыбын, онна бүгінгі көміс аттар музыкальны кейхэгэ аммал ухуттан, инакенти Афанасьевич, бу үлелебит балы хатын клавнай бұраға Михаил Архипович Архипов ұлтеттір. Мақтаны әметі Александр Валерьевичке маннық үшігей пір егі оңырын жонныру маннық таланына жонныру атыта тұрырғар. Оныттан бірі ана анықтан ақықым бары мүмкіне үрдағы жүй хирург әді. Ені кенте Фанасевич оныттан бұ ұрутын бігеға. Мен оннаттан икки тэхинча, икки хиллаха ханы юрахпин бетерен интернатура кэлбиду гулайтым. Оннаттан хүддағы чүйдік хүбәлі ілэті. Қаннадак сама чүйдік оғылыру көрен ембарым мен бәмі дебінен педиатр етім. Онна оғылыру иын хирургия ғалар бутерин. Оннаттан бұ манналар ачыларыттан өлбақ амау лихи жүйт коллегалар бұ паалар. Бұ меди консалбын Эстрада государственный театрын ыл төрден сәттеден вокальный инструментальный ансамбл беге сыныбы тыгар тағыста кенерге ытыстыгын аны хайын. Мен бу музыканры бесенерекпен барыбын Иван Константинов бағылыста. Клавишаға Сайсары. Гитараға долуын, бір гитараға әллей, онына оқсыр тәбір инструменттерге Юрислав Гольдеров. Үтістіға. Инакенти Сивсов оттон бұ Саха Государство университетігір үйеріні әжеркенлерігер жекені самай бір тәрейбіт онына олық күхімнелақтық айыр үлетін жерік таммыт туғы дейін, идеті дейін бұ вокальный инструментальный ансамблы тәрейті болыр. Бұ вокальный инструментальный ансамблынан кені же әлбәқ ұрығыларын оны тағарттан жоңғы сергеғы наға кегінгі тархаппыт ұлыған қылағатын келдірбетке. Бұ вокальный инструментальный ансамбл дейін ұшытуға кемінге ұстық соғыс болдыға дейін. Бұ Саха Государство филармония тігір Чорон дейін ансамбл бар әті. Ол әнінің филармония оркестра дейін бар әті. Онтын бұ маннық жебі университетке үйеріні ғыр бір иделияқтарын талан ұлықтағаны музыкаға ұлғанық сығыны оқты болдыр. Дұғаларынан наға ұлығын тойын оңын бағалар ұшаттары. Бұ күдік әдеркен оттары күргіттары мұнен бәйті ансамбл тәрен тұрады. Жол ансамблы бәйтен беремедер күсті әқтік нергей біте. Бұ кейхе бейгі білеген Люси толыр ұтығар. Дұға бар чумпу денірені істеғайын. Менекенде сепсіп ұрыда. Thank you.
Люси. Мельджи-мельджи, биргасылджим, эйгеннин керек ыстын, қанна да бар, онны тием, куатон суға, куатон суға. Туллық болан көттек күне, туындараттан тием тұтуым. Ойырға да састақ күна, оттон мастан істен бұлым. Саха народный поэта Петр Николаевич Тобурокоп наши кохонун инакенти сивсев каханре буланылан бу кохон кайттагаре мен оом аргыгар виярабар майгыннатаммын кинеханаммын ыры айбытым диен турардах. Бу хүддяу шуэры бүкеэби программа бутырыме каяндаган эхилдега инакенти сивсев бир даган ыраты бэбэтер марын наспат тиханыбын. Бу программаны белем нигиҗәмне хиттәкне оны торып кыттан да аны каналларга дим. Улыһым бу автор Иннокентий Сивсев улыгын догыро Вера Николаевнага анабыт. Ырытын бүген беге страдовый театрын эдер рыта Амикан толырыга көрсө кайын. Менджи менджи бириге сылҗым эйгиннин ке Кыстым канна да бар онно тием вот он сога тулуп болан көттө күне тундараттан тием тутом оюргада састакына оттон мастан истен булоп Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Амикан, котон сора, махтанавын. Сахар Республикатын культуратны тюля гулегите медицинская наука кандидата. Беги барат аптыру бастыру байбыт, мелодий спыт, быраспыт. Преподаватель Виталий Тимофеевич Андросов. Бо Иннокентий Сивсов тугана немен гачу гейдег ахтан сурокка бечекке халар быта. Бо агарга даганы кеннеке, ханырга даганы кеннеке көлюэнэ джонго. Нахачу гей материал хал быта биттемен санатым. Онны бо көміс аттар, қандык бағарыр бір ек болуын иннене. Меха ватсаппар, инстаграммар, республика қандык бағар мұндықтарыттан. Нахайл бақ жонор суруялылар, сөбелилер, амалылар, қырыты критикалилер даганы. Толкынан бара қандык бағар концерт, қандык бағар бір ек. Түйілек, тақсылақ, кирилек, арағынай баға болдаға дебетті. Мен баланы қолыбыра. Бу көміс аттарға сорок бити оңорор жондорбун наа шойдик билбет болдаган дик. Потому что кинер рукка кем жондор алкынан баран каанара каннара алтыспыт болдакпына кинери көрүн истен онун ырыларын истеп болдакпына ол мехасин бир бар. Меха колубура бу Сахар Республиканын төлөк бырага Марьяна Матвеевна Дегтярева Иванова деген наа шойдик кинилер строит реакка кайдах жыбыттарын тунун актыпытын мен олог бүгүн мана жаңга каратык акепсян айкын багырып нокурдук бу эдеркен учаттар университет 2 курсун студенттары 1917-17 жылдакка меңе хаңылыска таксандар же бу сүз биэхен сүйүү кирер котунун тута барбыттар эбит бул данышта кемге строит реактен беат пляат токту хүддяк тимсүүлек учаттар бир саама үшүгө тимсүүлери болор. Жаманна эддеттен тиендер бастан туақта доғавыр түгерсендер, сопқуғы күтірі кепсетендер, қанна түгерелдерін, туғы хаталларын жабартын бұхарсын барандар, жабу түйе дөнчі оғы тиен, бұ самай әдір саспыт үшігей кемнере, бұ мән қағаласқа, сыймаққа аспытты дейін. Наға шөйдік манны меқы бұ сұруер, оныттын маны қаяндығыны меқы ағар дейбіте, кепсер дейбіте. Манны болдығына Иннокентий әме бар, жанны кене ме ұлыр тойыр гитаралақ әкеннәқ жанны амбастан әнті айбы тетіндер дейін ұрғатын, ұшытуға кемінге әйті сопқос, мәң қаласқа әйті сопқос, комсомольский адерент секретәрі, Кәлін Сахар Республикаты народный артысқыты болбыт Анастасия Николаевна Варламова істен барын әппет кешен маға таланнақ ебеккен дейін. Үдді өші ұрына айбыт әбеккен маңны қолуғы индігін деке барын істенте ұлыған кейі білдер көстер мелодии сәлбі ғыры авторы кенеқын аға шүйдік күна төндер біте дейін. Бұ студент студенткай сылдырғыр строй әтірәкі бірге жүбіт оғылыры үтчаттары. Иті туғынан наға шөйдік санылдыр. Маны өссі үйелеттер, онын ағыр жонныр, маны белір жонныр әлбек бұл оқты ақтыр. Олеген бұ ақтығыдыр. Өссі дағаны иннікілі ақ бұл оқтыр демен қайдағыры мен харбақта баппын. Оны оттон бұ бүгінгі программаға Иннокентий Сивсов ұғақтарға дейін ұрғата әме қаян дағаны ұлданыға бұрғаныға популярына еті, ұрғыт дағаны белеген дағаны. Бүгінгі беге эстрадыны кейбеттегер эстрада сүйірбе бір вокальный инструментальный ансамбл састабын сынаға көрсі қайын бағалыста. Әллей Байбал Семенев, Байтыған Батақып, Николай Осипов, Наталья Стручкова. Үтістіға күнде доғыттыр эстрада сүйірбе бір вокальный инструментальный ансамбл. Оныттан бүгінгі бұл ғақтарға дейін ұрғаны бұл бөлік доғуылынан бүгін бейіға ұлан тойын ағыға бейге страда бұл бір таланна ақманы келек оластағы ұрғыды. Кені бейтін репертуары әркелдер бітір атты. Самы үшуі концерттарға, самы үшуі программаларға бұл ғақтарға дейін ұрғаны ұлатанан жон тәбістенге ұлған қайдығара қарақтын сергексиен наға үйерін сөңкілен ұларға күрдік болалдар. Көрсі қайын Санита Ай. Сарқылана
жерекене онуга жергени читерин күге үйге кере жекелер үмер хедерле үйхтерга үйхтерга барыгы үре тоюк тартегин сайымдын кесегин саркыланан үрүгү саркыланан Кентидин бирге беремит олоро табарыстыра доготторо бир иделектере олус кеңге тарханан үлели хамсы хыжо жоннор өлбектер. Бүгүн беги да залбытыгар оннук жоннор бар булуктактыр дияныбын. Онуттум бу отчетого кемге Саха государственный университетин медицинский факультетин бирге бүтербит доготторо атында курсниктер даана бүгүн манда бар булуктактыр. Онуттум бу бедиңи билеме оттон сыл хонуга аспытын кеннеттен бу жоннор отчетого кемелер чаттара бейлерин иделерин күйүскө сүйүс бурыган баала аннар жоңго сергега улахан ат холу аптырытылды тапталы мактылы бычондор болалдар. Мен бүгүн Иннокентий Сивсе бирге беремет атна курсниктерин манна атытылыктын багарабын медицинский наука кандидата профессор Гагарин Владимир Иннокентьевич, медицинская наука доктора Николаева Татьяна Яковлевна, медицинская наука кандидата Сосина Светлана Степановна, медицинская наука доктора профессор Винокуров Михаил Михайлович, Савина Людмила Степановна, Саха Республика Нетюлях Брага, Республика Дорогоевна Харисаболон Туйгуна Петр Иванович Кривошапкин, Саха Республика Нетюлях Брага Георгий Ионович Сыпандин, Саха Республика Нетюлях Брага Анатолий Николаевич Комиссаров, Дебукурдук Джоннор, Белигин, Атах, Солдах, Мана, Шуэй Джоннор, Бирис Пулика, Ватерюли, Хамсы, Джоннор, Бу, Однокурсник Тара, Бюгини Мехаян, Даны, Ахтан, Санана, Ахтара, Дентураммен, медицинская наука доктора, профессор Роза Дмитриевна Филиппова, Миманна, Нрехпен, Багравен, Багалста. Добрый день. Дорогие гости, которые пришли на сегодняшнее мероприятие, от имени, значит, ректора Николаева Анатолия Николаевича я выражаю глубокую благодарность всему коллективу театра эстрады. Подготовили вот такое письмо. Я немножко его зачитаю. Коллективу Якутского государственного театра эстрады имени Платонова. От имени Северо-Восточного федерального университета и от себя лично Анатолий Николаевич выражает глубокую благодарность всему коллективу за вечер памяти и увековечивание имени выпускника Якутского государственного университета, выдающегося хирурга, отличника здравоохранения и культуры Республики Саха-Якутия, талантливого композитора и преданного своему делу врача Сивцева Иннокентия Афанасьевича. Вот 8 марта 23 года Иннокентию Афанасьевичу исполнилось бы 65 лет. Весь его жизненный путь можно смело назвать профессиональным и творческим подвигом. Именно в студенческие годы Иннокентий Афанасьевич проявил свой талант мелодиста, композитора и организатора вокально-инструментального ансамбля «Медик». В далеком 1975 году на первом курсе медико-лечебного факультета Якутского государственного факультета судьба объединила талантливых молодых людей, которые полностью посвящали себя вот именно вокально-инструментальному ансамблю. И во время работы ССО, о котором вы вспоминали, это ССО «Медик» 75 и ССО «Манчары», мелодичные и красивые такие родные песни помогали справляться с напряженной тяжелой учебой во время, значит, медицинского
института. И то же самое главное, и помогали они также справиться с тяжелыми физическими нагрузками во время работы в стройотряде. И вот как было сказано, что после окончания, значит, медицинского института Иннокентий Афанасьевич был направлен в Амгинскую центральную районную больницу. И все свои, значит, профессиональные годы врача он посвятил именно, значит, от своей выбранной профессии врача-хирурга. И теплые воспоминания пациентов, значит, Амгинской центральной районной больницы и рядом стоящих, значит, улусов нашей республики до сих пор с теплой душой вспоминают нашего Кешу. Что хочется сказать, что Иннокентий Афанасьевич, вот он не только был вот таким талантливым композитором, он самое главное посвятил себя всего служению людям. И сколько людей спас Иннокентий Афанасьевич, сколько, значит, благодарности мы слушали тогда, когда приезжали на его юбилей в Амгинскую центральную районную больницу. И хирургическое отделение Амгинской центральной районной больницы сейчас носит имя Сивцева Иннокентия Афанасьевича. И нам хочется сказать, что красивые мелодичные песни нашего выпускника Якутского государственного университета Иннокентия Афанасьевича всегда будут рядом с нами, ободряя, придавая сил и энергии, добра и благополучия всем нам, всем, кто пришел сегодня почтить память нашего Кеши. Самое главное, как от врачей, значит, которых вы перечислили сегодня, самое главное — всем здоровья и благополучия. Спасибо большое. С теплыми словами благодарственное письмо ректора Анатолия Николаевича. Огромное спасибо. Угу. Я обязательно передам. Ага. Спасибо большое. Күміс аттар музыкальный концерт. Бүгін манна бұзалғы боларын тағанына сөмін бейім. Автор Иннокентий Сивцев ұраларының саха национальный радиотығы ремет оспы бері білімнекті әқпін. Қаз бидді күміс атканеттен ол жоннор бұр радиоға мек ұл күміс фондаға келер күні. Бұ ұраларының әме үдді әшуей бері тақсығын ұқаяндыған истеқі темін үстіріқпеттен ұлық сүйіз бірген әренебін. Чоуныттон бүгінгі бігі программа бұтын салған тұраммыт күнді доғыттор. Чумпу ден наға шүгі Иннокентий Сивцев ұрытын. Бүгін бұ ансамбль толыру тұғаронна Кенес Алиға, бігі театы бұтартыға Анатолий Гороховы сынаға көрсе қайын бағалыста. Yeah.
да охсун жол кинин көрбиттер отчого жол иретинен холсулан жирие сарсерда кинерен ойо охсун этиген комуста уран питалык киргитте охсун жол кинин көрбиттер отчого жол иретинен Sarsereda kunyeren ohoyom Sarsereda kunyeren ohoyom Вахта Эти маанетин арбыдым курдук Иннокентий Афанасьевич бир даны ырыта бебедер майгынна спатеп персебелер негит Оло кайдагыры уратык багайты гонна бүгүнгү программага бу ырыттар, эдер артисттер, ансамбл толуруларга кас бидир кайдагыры тос-тос бебете атынык ийилдер курдук. Мен санаабар оттон эги менде ханыр болу дие мен кайдагыры эрене ханан олорубун дие канада. Оноттон бу бирекинине мен самый сүбелер амалар жондурбун кытыры де телефондан WhatsApp-дан кепсетебин. Сүбелер де бин амалатта буну курдук буйна кенти Сивсов кеме саатыга беленен эменине Сахар Республикатын народный артистката Иннокентий Сивсовтун элбекте алтыспыт мелодиспыт тапталлага жибит Галина Никитишна Шахурдинаны кытырыме кепсетен турадакпын. Меха жекени наха шу катыскалары ыкпыты оны эппите. Мин кешаны наха үчөйдик саныбын онна Кинин кытта түспө каскалар бун олох кимие кадаганы бербек кебин манна альбому рукта жебин дие бит. Оно даже меха бу WhatsApp-ка гытан баран тер бу көрөрөм наа даган эдер бит наа да шугай бит диен. Кеша наа талан наа кете диен. Галина Никитишна наа шой дед ахтарсан эре бит диен мен истемин наа юр битим. Он оттон кайдары септе ах соонан баран эре бит пин диен мен. Бу көмү сааттар этенге ахыга диен мен олох үйе бөгелер бит диен иген наа көрдөс битим. Онна бу билегин өссе бир Иннокентий Сивсов эмиэ наха шугай ырыытын истехайын Сегерим сыхэ диэн аттаг ырыыны. Бу ырыыны бүгін биэха бу ансамблы тыннақ доғолы кытары ыллан тойын бейгіне сергасын ахыға. Бейге страдауыт кыжык кыл кымыз колыға Сахар Республикатын үтөлек артыскыта Ника көрсөхайын. We
Республика Тюлярдыската Ника. Оноттон бүгінгі бұ кейхәбетігер беге қаяндағаны сыынаға ұтыстығынан ұңырақпытын бағарабыд. Бұйна кенті сивсіп олығын доғыро Вера Николаевна Сивцеваны, әжие Любовь Афанасьевна Винокурованы, олы ина кенті ина кенчевы сивсівы бағалыста. Үтеу кейхәнен бұ ақты кәнсерге мұстыбыт бар жаным. Кешай мақтара Бірге алтыған аспыт коллегалара, однокурсниктара, бірге өреміт олыра, табарыстара. Бұ кәлін манна тәңе, бұ жүрек еңі тәңе санаанақтан аспыт күтігір. Бәм апыттан, олырым аттырыттан, бірге түрәбіттірін аттырыттан. Истің олық мақтал бүнтірердіпін. Мақтаны өмете... Бақты бұтыр Татьяна Николаевна Чаранскаяға кіне салай атчылағы бұ эстрада театрын үріғыттарығар, режиссердарығар. Бұ проекка бары үлеләспет жоңға ұлыға мақтал бұтын тіреддебет. Онна мақтал сұрықпын бұ Александр Валерьевичке тұттарым әте. Бұ проект олық надалақ, келер көлінеға надалақ дейханы бұн. Мені мана ағын хитнерім рі. Бұ келер көлінеға өйді саны сылжаларын құрдық. Маны күтіе өйді бүннік беріні, тәрәхіні, тәрейбік кетігер, үс сүрек бітіттен, дек әргенін аймақтарын аттырыттан мақтал бұтын дерді біт. Маннык проект саха жонугар олус тухалах, келер кенчарит чаттарга сырдык сулус курдук, рас ыллыктах сирджит болун. Саха сирин талааннах жоннорун, ааттарын, сырдатарын, кенилерин олорун асбыт олохторун, айар үлелерин, сыналырын, ону жонго тиердерин олус ден керахса биллах. Дровой бол, өрүй маннык үтөнү сырдыгы, тархата сырыт, декергенгер үтөнү. Жолу тапталы бағарабыд. Онны бұ проект көмістер, көміс ааттарден проект үйелек болуынден бағарабын. Онны бұ музейге, музейге бұ Иннокентий Афанасьевич тұғын портретін, онны бұ манна кенегетен, на дискатын мәліқтірбітін көміндәрі. Аймақтарыға ресурен қадеттен эстрады государственный театрын, артыстарын, коллективын адаптан ұлыхан-дұлыхан мақталдың білдіребін өсі төгіл күсті ақытыстығы олым кенді доғыттыр. Прокопий Толстяковтен ат, бұ тәтіңнерден ұрыны күтірі үксі хебәсті ақты. Оне тақпына кені бұ ұрыны Иннокентий Сивцевай бұтырыдың аң бастығы тұрачы тә. Бегі бүгінгі көміс аттар бұтын бұл тәтіңнерден олыс үшігей істің нарын жекті сақалы ұрғанан сағалабы болдақ бұтына. Бүгін бұрғаны бегі өссі бірді, чингетен, бегергетен, бары бірге ұлдан ағы қайындемін іс сүрекпеттен ұңырабын онына. Бұрыға бүгін бұл сығынаға тақсан, әйтін қытар бірге ұлдан тойын ағыры көрдөбін Сақа Республикатың үтеуляқ артыға, Сақа Нұротын тапталлақ ұрығыта бағылай Еремеевы бағалысты. Кер бетерин эреда буалла Эхигини тэдинне Кер эритин пюэр дуалга Белэфтэ битэ Сылайбы карчимебер
Республика Тентюля Артыга Бағылай Еремеев. Эстрада Сюрбе Бир. Вокально-инструментальный ансамбл составы Гар Итыстыга Николай Осипов. Наталья Стручкова. Республика Тентюля Артыга Бай Балгеменев. Охсор Тебер инструментарга Бай Тыган Батаков. Бигедер Олбут Элле Итыстыга Кандидаттор. Сегодня түгілгеға үссі дүгіл күсі ағытыстығынан көрсе қайын бүгін көміс аттыры күтті бұд бейгір ғыттар бұтын, артыстар бұтын бағалысты. Қытықта олақ күнді көлі өтшілер бет, сақабыт жоно. Бүгін эстрады ғысудар сүвіні театры ғыр көміс аттыр. Саха Сиригер самый популярный, билли лягушевый, аян халдар бит,
Предъявочивый истинки и доор. Саха республика Тандоровый, там карастабула на культура Тандуйбуна, и на кенди Афанасьевич Сивсев, Кемис Атгар, Буй, Кехе, Ананда. Барыкель Биткалиошилерге, Сахам Джонугар, эстрада театрын артыстарын коллективын атыттын, из сюрех биттен дилин махталбын билдеребин. Көрсе қадылы, жоллах, саргулах болын.